استغفر الله العظيم استغفر الله العظيم استغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه على كل ما نوى به شيخنا. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز العليم عدد كل حرف كتب ويكتب أبد الآبدين ودهر الداهر رضي الله عنا وعنكم وعن المسلمين. قال رضي الله عنه qiyamuhu ta'ala binafsih, artinya berdiri Allah Ta'ala dengan sendirinya, maka mustahil tiada berdiri dengan sendirinya. Maksudnya Allah Ta'ala berdiri dengan sendirinya, maksudnya Allah Ta'ala itu mandiri. Arti mandiri kada memerlukan pertolongan apapun Allah itu, dan Allah itu kada memerlukan pertolongan siapapun, atau disebut juga Allah itu maha kaya. Saking kaya, maha kayanya Allah, Allah itu kada perlu lawan siapapun, kada membutuhkan pertolongan apapun. Itu Allah. Kalau kita sekaya-kayanya kita masih butuh lawan makanan, masih perlu lawan anak buah, masih memerlukan lawan duit, masih memerlukan guring, masih memerlukan rumah. Allah qiyamuhu ta'ala binafsih, berdiri sendiri, mandiri, tidak perlu bantuan apapun, tidak perlu pertolongan siapapun. Itu Allah. Kada perlu apa-apa, kada butuh sidin. Kau aja sorangan, saking maha kayanya Allah. Terus kenapa Allah maulah manusia? Apakah Allah perlu dengan manusia? Kenapa Allah baulah langit, baolah menciptakan bumi, menciptakan matahari, menciptakan awan, menciptakan manusia? Apakah Allah memerlukan dengan manusia? Kada. Justru manusialah yang perlu akan adanya Allah. Kenapa Allah menyuruh manusia beribadah? Apakah Allah membutuhkan ibadah kita? Apakah Allah amun kita kada beribadah nina seberataan?
Apakah Allah tuh turun pangkatnya kada lagi jadi Tuhan? Kada butuh dengan ibadah kita Allah tuh. Sama sekali kada memerlukan lawan ibadah kita. Justru kitalah yang perlu beribadah untuk mendapatkan balasan di negeri akhirat kelak. Adapun Allah kada perlu dengan ibadah kita. Sabarataan manusia nih di bumi kada ada lalu nang sembahyangnya lawan menyembah lawan Allah. Berkurangkah kemuliaan Allah sebagai Tuhan? Berkuranglah kehebatan Allah? Kada. Tetap kada berkurang. Kemuliaan Allah kada berkurang. Kehebatan Allah kada berkurang. Keagungan Allah kada berkurang. Ada atau kadadanya makhluk, keagungan Allah, kehebatan Allah tetap kada berkurang. Itu Allah dah. Itu arti qiyamuhu binafsi. Allah tuh maha kaya. Kalau kita amun paling kaya aja, manusia paling kaya masih memerlukan orang lain. Bah hendak nukar baras kemana? Memerlukan pedagang malah, memerlukan petani malah. Sesugih-sugihnya manusia nih masih memerlukan karyawan. Ya kada ada karyawannya tuh kada jalan usahanya. Allah kada. Kalau kita nih masih perlu udara, perlu makanan, perlu sesugih-sugihnya kita nih masih perlu bini lah, Mek. Perlu bini, Mek. Adakah? Nah, kalau Allah kada perlu pertolongan apapun dan siapapun. Itu arti yang bujur-bujur maha kaya. Kita nih kayaknya encaan sugihnya palsu, masih berhajat dengan yang lain. Bahasa lainnya tuh Allah kada bahajat dengan makhluk. Nah, itu bahasa tauhidnya rancak tuh. Allah tuh kada memerlukan lawan makhluk. Sebujurnya Allah tuh kada perlu lalu non kitanya nang perlu rezeki dari Allah, perlu kesehatan dari Allah. Tuh kita manusia nah itu bedanya lah makhluk. Untuk itu kenapa kita harus belajar ilmu tauhid nih, supaya kita sadar diri kita itu makhluk hamba, lemah, fakir. Kita nih perlu lawan Allah. Hendak buka sudah toko, lengkap sudah barang, tetap nang kita perlu akan satu lagi, Allah nang memajukan toko kita. Nah, kita perlu lawan Allah tuh. Berobat sudah kesana kemari, ke dokter sana ke dokter sini, spesialis sana spesialis sini. Nang kita hadangi apa? Nang kita perlukan apa? Kesembuhan dari Allah. Itu kita perlu lawan Allah. Adapun kita fakir, Allah yang maha kaya. Bukti kita kada berisi apa-apa pas kita meninggal kok. Harta kita tuh kita tinggal kalau kada ada yang terbuatnya kada ada yang umpatnya di kuburan. Nah, itu palsu kekayaan kita tuh.
kada bujur kekayaan kita tuh dari Allah dan masih milik Allah. Hanya Allah yang kaya. Itu tuh hamba tuh kada berisi apa-apa. Lahir keluar dari parut mama, keluar kada berisi apa-apa, putih lanjang bulat. Imbah mati pulang kena, banak dikubur kada membawa apa-apa pulang. Biar sugih bandar dia pas hidup di dunia, imbah mati kada membawa apa-apa, kain kafan wara dibawa. Nah itulah semalam tuh rancak mengingat mati supaya rajin beribadah. Semalam diantaranya, di antara rancak-rancak mengingat cagar mati. Oh aku nih hamba, aku nih manusia, aku nih cagar kadada, cagar mati. Ingatakan tuh cagar mati, rajin tuh beribadah tuh. Itu diantaranya zikrul maut, mengingat mati. Kenapa? Jadi sekarang kita nih kayaknya kaya sugih, kaya alim, kayaknya nih karena Allah nang meminjami kesugihan tadi tuh. Allah nang meminjami kealiman, amun diambil Allah pulang, ibadah mati diambil Allah pulang kesugihan kita tuh, fakir pulang. Nah palsu kesugihan kita tuh, kealiman kita nih gin, kada Allah aja meminjami. Oleh karena itu jangan sombong manakala sugih, manakala pina terlihat alim. Kealiman masih dari Allah dan masih milik Allah. Mun diambil Allah sewaktu-waktu, miskin pulang, ada-ada aja bencana apakah? Dagui ya kebakaran habis. Nah dapat tsunami habis. Nah setumat ya Allah menghendak. Jadi Allah itu menciptakan alam semesta ini kada dibantu siapapun dan kada dibantu dengan apapun. Allah tuh saking maha kayanya, kada perlu sidin bantuan apapun dan siapapun. Dan Allah memelihara alam semesta ini sampai kiamat kaina saurangan juga. Kada perlu bantuan siapa-siapa, kada perlu bantuan apa-apa. Jalan ini jadi aman. Bumi, langit, luar angkasa kada ada tabrakan. Itu Allah memelihara tuh. Jak Allah kalau memelihara tuh, matahari itu bisa gugur. Nah matahari itu betali kada, betihang kada. Allah memelihara. Menyembuhkan kita nih gini, tanpa bantuan obat, tanpa bantuan dokter pun Allah mampu. Tapi Allah hendak memakai sebab. Semalam itulah hukum adi, apabila hendak sembuh, jar Allah pakai obat. Tuh aku ada baulah makhluk namanya dokter. Ini bisa meresepkan obat bila ikam hendak sembuh, datangi ke sana. Jangan datang lawan aku langsung, kada mau bang. Nah itu bersyariat. Lalu kita datangi dokter, makan obat. Tidak. Dalilnya, dalil Allah itu qiyamuhu binafsih. Dalil Allah itu mandiri. Dalil Allah itu kaya. Firman Allah Ta'ala, Innallaha laghaniyyun 'anil 'alamin. Bahwasanya Allah Ta'ala yang kaya daripada sekalian alam. Itu dalilnya. Maka patut bagi mukmin mu'taqid bahwa ia menyatakan hajatnya
dan fakirnya kepada Allah Subhanahu wa ta'ala adanya. Nah, amun sudah kita meyakini Allah nang maha kaya, hanya Allah yang perlu dihajati. Kita ini sebertaan makhluk ini bahajat lawan Allah. Kenapa? Karena Allah aja yang maha kaya. Maka kita harus menyatakan hajat kita bapadah dan menyatakan fakirnya kita kepada Allah. Jangan merasa hebat. Jadi hamba itu jangan merasa hebat. Hamba itu fakir. Arti fakir la haula wala quwwata. Semalam kada kawaba apa-apa, kada berisi apa-apa kecuali illa billah, kecuali dengan pertolongan Allah. Banyak ibadat kita bangun tengah malam, sembahyang 5 waktu kada pernah tertinggal, berjamaah terus. Ingatakan la haula wala quwwata illa billah, kecuali dengan pertolongan Allah. Pertolongan Allah juga sekalinya. Kenapa jadi kita kawa beribadat? Kenapa jadi kada pernah tertinggal 5 waktu? Kenapa jadi kawa bangun tengah malam? Illa billah, pertolongan Allah. Nah itu hamba itu kada kawa apa-apa gedipang. Ini bepandir di muka sini kan kada kawa sebujurnya, mau kada Allah menolongi. Nah jadi jangan merasa hebat. Mun Allah kada menolongi, harus menyatakan hajat kita pulang kepada Allah. Kalau sudah tahu Allah maha kaya, baik babi pinta lawan Allah lah. Kemana lagi babi pinta? Menang makhluk nih fakir juga, tapi tetap jalankan syariat. Hendak sembuh, datangi dokter. Bersyariat ngarannya. Meskipun keyakinan kita tuh kada berubah, hanya Allah yang menyembuhkan. Akan tetapi Allah itu begawi semalam tuh memakai hukum adi, hukum sebab akibat. Sebab obat dapat sembuh, itu Allah nang hendak kaya itu. Meskipun tanpa obat, Allah qiyamuhu ta'ala binafsih, tanpa obat pun Allah sanggup menyembuhkan. Akan tetapi Allah nang hendak, Allah juga nang memberi ilmu lawan dokter tuh, ilmu kedokteran. Kada mau pang kita langsung datang kepada Allah, ya Allah sembuhkan pinggang ulun, sakit bener nah sebelah kanan sini. Oh, ada kayak itu. Datangi makhluk Allah tukang urut. Mun ikam hendak melihat aku menyembuhkan, datangi makhluk aku yang bernama tukang urut. Nah, julak Ramli misalkan, datang ke sana. Sakit demam, datang ke dokter. Hendak sembuh, pada mau pang datang kepada Allah. Salah, iya tuh sama kayak iblis, memakai hakikat aja, kada bersyariat. Hanya Allah yang patut disembah di iblis. Padahal Allah menyuruh sujud lawan Nabi Adam, Allah yang menyuruh. Tapi iblis kada mau. Jar iblis, hanya pian ya Allah yang patut disembah bujur secara hakikat. Tetapi secara syariat iblis kada maasi lawan suruhan Allah. Nah itu tuh. Jadi iblis tuh jadi diusir tuh.
Jadi kita tuh harus bersyariat selain hakikat jalan, hanya Allah yang menyembuhkan, jangan dirubah. Embah tuh makan pulang obat, ya Allah ulun tahwaina yang menyembuhkan ini hanya pian, tapi pian menyuruh bersyariat makan obat mun hendak sembuh. Karena itulah ulun makan obat, jaka pian nih kada menyuruh bersyariat, ulun kada makan obat. Karena pian yang menyuruh, ulun makan nih. Kayak itu caranya menjalankan hakikat lawan syariat digabung. Hasilnya dapat makrifat. Nah, tetap. Nah, kita sambung masalah fikih, Bang. Fikih semalam masalah membatalkan sholat. Faslun tabtulus sholatu bi arba'a asyarata khaslatan. Membatalkan sholat dengan 14 perkara. Bil hadasi semalam, dengan berhadas. Ya semalam tekantut batal tuh sembahyang. Ada 14 perkara, jersidin lah di kitab Safinah. Nah, wa bi wuqu'in najasati in lam tulqa halan min ghairi hamlin. Kejatuhan najis jika tidak dilempar seketika itu juga, selain diambil. Nah, tanpa mengambil semalam sudah juga inilah najis gugur jolun semalam, harus lempar seketika, jangan mengambil, melemparnya tuh jangan mengambil. Amun mengambil batal karena menjampai najis, nah batal. Jadi nah buang langsung kayak gitu. Menajisnya karing semalam lah. Amun tahi cacapnya basah, kopiahnya nang tibai mun di kopiah. Amun di baju kada kawa lagi batal semalam tuh sudah diterangkan lah. Wan kisyafil aurati, terbukanya aurat. In lam tustar halan, jika tidak ditutup seketika itu juga. Jika tidak ditutup seketika itu, sudah juga semalam lah. Aurat terbuka ditiup angin, harus langsung ditutup, jangan didihatakan atau dibeluntui kawan di belakang, tetapi sur aja kawan terbeluntui, terbuka aurat, untung becawat. Bahkan kata becawat langsung tarik pulang. Nah, selamat toh, tak jadi batal. Amun dibeluntui kawan, buka kawan, kita sasahe, nyasahe kawan, tak batal. Nyasahe mbak, beluluyan dia pulang tapi kadang membujuri. Maka sampai ke tengah jalan nyasahe kawan, diingat lagi saking sangitnya lawan kawan. Wa nutqi bi harfaini aw bi harfin mufhimin amdan, berbicara dengan 2 huruf atau 1 huruf dengan memahamkan dalam keadaan sengaja. Sudah juga semalam lah bepander meskipun 2 huruf, meskipun 1 huruf juga pulang, tapi 1 hurufnya tadi itu maulah paham. Amdan pulang dalam keadaan sengaja pulang batal juga. Sudah juga semalam lah dicontohkan. Wabil muftiri amdan, dan dengan makan yang sedikit pulang. Nah, ini sambungannya.
wabil muftiri amdan. Rahatan sembahyang nih ada kesulitan nasi di higa sini nah kuir tagu amdan tapi dengan dalam keadaan sengaja batal. Hati-hati ta kesulitan ngantarnya nasi di gigi ini nah atau ayam muftiri ngarnya makan yang sedikit. Amun kada sengaja bang kada apa-apa, kada sengaja tetaguk pas membaca Al-Fatihah gugur tetaguk ada apa-apa, ada sengaja ada batal. Wal aklil katsiri nasian, dan makan yang banyak meskipun lupa batal juga. Kayak betul makan yang banyak rahatan sembahyang ada yang menyuapi makan misalkan batal kan muntung aja begarak nih kada batal nih. Kita membaca ayat tuh untung begarak kalau kayak begarak kayak baca kada batal. Tapi mun makan yang banyak meskipun lupa, ini lupa batal tapi jarang bang itu terjadi lah, ada mungkin bang. Wasalasi harakatin mutawaliyatin, 3 gerakan mutawaliyatin dalam keadaan berturut-turut batal. Walau sahwan, meskipun dalam keadaan kada ingat. Contoh begaru misalkan begaru di hulu sini nah aja sekali 2 kali 3 kali batal. Sini kah begaru tuh 2 3 meskipun kada ingat ya batal dah. Walau sahwan, meskipun dalam keadaan lupa. Terus bang kayak apa begaru misalkan gatal banar nya anggota ini ada anggota besar ada anggota kecil namanya. Anggota besar itu tangan, batis, kepala, lawan tubuh. Nah, bila tangan itu tadi itu bergerak lebih dari 3 kali berturut-turut batal. Bila batis bergerak 3 kali berturut-turut batal meskipun lupa. Bila kepala bergerak 3 kali berturut-turut batal. Anggota besar. Kalau anggota kecil biar berapa kali bergerak kada batal. Contoh anggota kecil di kepala nih, anggota besar, anggota kecilnya mata, hidung, muntung. Mata berpinjim-pinjim kayak apa kah? Dia 10 kali pinjim kada batal. Tapi makruh punya kada penting juga apa juga pinjim gini. Menggerakkan hidung kada batal. Tapi apa juga menggerakkan hidung sembahyang. Menggerakkan jari kada batal. Anggota kecil tapi makruh punya kada ada hajat, kada ada perlu apa-apa. Amun ada perlu gatal di tangan misalkan. Nah sini nah. Gatal. Cara menggaruhnya supaya kada batal, pak lekapakan jari aja lagi garuk. Nah, setengah jam kalau lagi menggaruk hilangan pang lah imamnya udah boleh, seorangan aja lagi.
Nah, kada batal. Anggota kecil, amun kaya ini sekali, dua kali, tiga kali batal sembahyang. Begaru atau berjalan, adalah sembahyang berjalan. Ada misalkan sab kosong di 3 misalkan, parasnya kekanakan, itu kanakannya bukahan kosong sab. Nah lalu anak merapatakan kan, set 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 set. Kayak apa cara berjalannya supaya kada batal? 2 kali 2 kali, jangan langsung 3 kali. Contohnya kayak ini, misalkan di muka nih lah kosong, kanakan, nah kosong di muka, misalkan kekanakannya buka, kosong nih, kayak apa maju? 1, 2, 3 batal. 3 kali berturut-turut batal sembahyang kita. Anggota besar batis. Nah, caranya boleh kayak ini, 1, 2. Nah 2 aja, stop dulu. Asal kada berturut-turut ya, biar 10 kali bergerak. 1, 2, 2 kali aja, jangan berturut-turut, kada 3. Itu tadi kan 3 kali. Wa thalasi harakatin mutawaliyatin, 3 kali berturut-turut. Kalau 2 kali stop, 2 kali stop, 6 dah. Itu masih kosong, kayak itu pulang. Stop dulu, kayak itu pulang, sampai ke jalur 9 situ berjalan misalkan, kada batal. Tahu ke samping, misalkan kosong, anak merapatkan sop kekanakan bukahan misalkan, nah itu dulu, 1, 2, nah stop dulu, 1, 2, nah 2 kali berturut-turut, kada 3 kali. Amun 3 kali batal. Nah itu maksud mutawaliyatin. Bagaru tadilah sini, bagaru gatal. Nah leka pakan dulu tangannya, hanya garu kayak ini. Nah anak 10 kali garu kan, jangan kayak ini 1, 2, 3 batal dah. Walau sahwan, walau lupa, astaga aja, lebih pada 3 kali aja batal dah tuh, meskipun gak ada ingat. Nah itu caranya, masih hisap di muka. Wal wasbatil fahisyati, melompat yang fahisyah, yang tidak wajar. Ya melompat, beluncat. Ya tadi anak maisi sap di muka yang kosong, langsung beluncat, batal dah. Beluncat hendak ketiga mais set, batal. Caranya tadi kayak tadi, 1, 2. Amunnya tak kayak tujuan lah. Nah, amunnya 1, 2 aja. 3 kali ini batal nih. 3 kali berturut-turut, nah stop dulu. Sudah tak kayak ini, 2 aja nya, stop. Hanya 3, 1 pulang bahasa, kada berturut-turut ngarannya. Kayak tadi juga. Nah 1, 2 stop pulang. 1, 2. Nah kan jadi 3 kali berturut-turut. Mau beluncat kayak ini batal. Beluncat langsung. Kayak itu caranya mengisi sap yang kosong di muka. Jadi kayak apa aja, ke muka mana aja, asal kayak itu kada batalnya. Seandainya juga nih lah, kita sembahyang nih paling belakang, nah, berjalan kita ke hingga mulai ujung situ sembahyang, nah imbah
salam terakhir tak ke ujung situ kita berjalan sambil sembahyang, tapi dua kali gitu aja kada batal. Tapi mah apa juga lah. Tapi seandainya toh amun 3 kali berturut-turut batal. Nah itu kayak itu tak. Waqdor batil mufritoh, memukul yang berlebihan. Batal juga memukul berlebihan, artinya memukulnya gancang. Jarang juga bang terjadi itulah. Misalkan ada orang hendak lewat di hadapan kita pukul, jangan melewati nih. Gancang mana memukul, batal kita tuh. Wa ziyadati ruknin fi'liyin, menambah rukun fi'li amdan, dengan sengaja. Rukun fi'li, ingatlah semalam rukun fi'li. Ada rukun fi'li, ada rukun qauli. Rukun fi'li itu rukun gerakan. Contohnya ruku, i'tidal, sujud, duduk antara dua sujud, tahiyat akhir. Nah, rukun fi'li itu. Amun kita tambah rukun fi'li itu batal kita. Misalkan rukuk, Allahu Akbar rukuk, sami Allahu liman hamidah, rukuk pulang batal. Amdan, dengan sengaja, dalam keadaan sengaja, batal menambahi rukun fi'li. Bisakah? Belum. Dikit lagi. Wa taqaddumi ala imamihi bi ruknaini fi'liyaini, mendahului atas imamnya biruknaini, dengan 2 rakaat, fi'liyaini, dengan 2 gerakan rukun fi'li tadi, dengan 2 gerakan rukun fi'li. Nih ginilah, ini imam ini belum rukuk lagi, kita berdahulu rukuk, Allahu Akbar kita. 1 sudah tahu kita berdahulu. Sami Allahu liman hamidah. 2 sudah. Imbah kita Allah pak sampai sujud, batal kita tuh mendahului imam. Jarang tapi terjadilah. Misalkan imam ini kepanjangan ayatnya nih, surah Yasin, berdulu aja kita, berdulu memlah aja. Ada bepantir pang dalam hati nih. Berdulu 2 rukun fi'li batal. Wat takhallufi bihima bi ghairi udhrin, tertinggal 2 rukun fi'li dengan tanpa udzur. Nah, ini tadi berdahulu batal, tertinggal pulang tanpa udzur batal juga. Tertinggal 2 rukun fi'li. Bisa kata? Belum? Bisa kah? Bisa. Nah, pasti gitulah. Wallahu a'lam bishawab. أفضل ذكر فاعلم أنه لا إله إلا الله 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 لا إله إلا الله
إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله يا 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 الله اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين آمين آمين بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم اجعل وأوصل واهد وبلغ وتقبل ثواب ما قرأنا وما عملنا من أنواع الخيرات بفضلك إلى روح المصطفى سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وسائر الأنبياء والمرسلين وآل كل والصحابة والقرابة والتابعين وتابعيهم إلى يوم الدين ثم إلى أرواح الأربعة الأئمة المجتهدين ومقلدين في الدين والعلماء العاملين والفقهاء والمحدثين والقراء والمفسرين والسادات الصوفية والمحققين وأولياء الكون أجمعين وثوابا مثل ثواب ذلك مع مزيد برك وإحسانك خصوصا إلى روح سيدنا وإلى روح جميع الأولياء ومعلمنا وأستاذنا وذوي الحق علينا أجمعين وإلى أرواح جميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. أذان العشاء.